A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv taux deix gorngv taux haaix zanc fai haaix norm ziangh hoc mbuo orn jaa cingx daaih horpc orqc. Zinh ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Zinh ndaangc yie gorngv jiex lorqc mv baac aengx gorngv nzunc. Mbuo mienh muoz gorngv, 13, 14, ziangh gu'nguaaz neix, 15, 16, ziangh gu'nguaaz mbuoqc. Naaiv se gorngv taux zinh ndaangc loz-hnoi mienh maaih gu'nguaaz nziouv aqv. 13, 14 mbuo zungv jiez gorn maaih gu'nguaaz, jiez gorn ziangh gu'nguaaz nyei neix aqv. Bun cing gorngv lunx nyei maaih gu'nguaaz fai lunx nyei orn jaa mi'aqv. 15, 16 yaac ziangh gu'nguaaz mbuoqc. Naaiv mbuo beiv jienv gorngv nor maah, mv baac se benx haaix jangx faix nyei lunx nyei. Se gorngv mbuo hlo aqv, mbuo zaqc se jiuv aqv nziaauc, zoux fu'jueiv nyei sic yiem ndor laangh qangx biu, yiem ndor laangh horngc tiux mingh tiux daaih. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, domh mienh buatc nor, domh mienh ziouc haih dorh mv joux waac daaih gorngv mbuo sieqv dorn nyei mienh. Hnangv naaiv nor, sieqv dorn se domh mienh jienh gorngv joux waac bun mbuo muangx, bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux duqv maa, maaih duqv gu'nguaaz, mv zeiz mingh tiux a'nziaauc, mv zeiz mingh jiuv a'nziaauc fai mingh biu a'nziaauc. Naaiv se ninh mbuo gorngv nyei jauv orqc. Hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih. Oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yiem jienv yie mingh, ninh Mienh muoz-doic aac, meih ganh hnamv daaih, haaix norm ziangh hoc haaix zanc orn jaa cingx daaih horpc? Hnangv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux orqc, naaiv se yiem mienh, mbuo mv haih gorngv yietc zungv oix zuqc fih ndongc nzengc, weic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv gox lunx mv fih hnangv. Hnamv duqv tong nyei jauv, mv tong nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mv baac se leih maiv nangc go nyei wuov nyungc wuov. Mbuo mienh nyei fu'jueiv se hlo diqv dien mbuo kuv jangv hlo, kuv jangv baeng jaax, dengh dengh hlo nyei ziangh hoc, dengh dengh oix benx houh saeng sieqv-dorn nyei ziangh hoc, mbuo zungv gaengh hlo dingc, gaengh hlo benx. Domh mienh oix mbuo gaanv jienv maaih jaa, maaih jaa liuz gaanv jienv maaih gu'nguaaz, zeiz nyei saah? Fu'jueiv zungv daaih mv maaih ziangh hoc zoux houh saeng, mv maaih ziangh hoc zoux sieqv-dorn, ziouc gaanv jienv zoux auv mi'aqv, gaanv jienv zoux maa. Mv zeiz gorngv gaanv zoux auv zoux maa hnangv. Maaih deix zungv zoux maa ndaangc, nqa'haav zoux auv yaac maaih. Se gorngv ei zien-zien nyei nor, mbuo oix zuqc zoux auv ndaangc, nqa'haav cingx daaih zoux maa. Maaih deix mienh zoux maa ndaangc naaiv se daux gangx zoux, mv baac mbuo mv gorngv taux deix jauv gorngv horpc fai mv horpc. Mv baac mbuo gorngv taux haaix zanc nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic mbuo haaix zanc yaac haiz mienh gorngv, gorngv ninh se gox aqv. Yietc bung yietc bung nyei mienh ninh mbuo funx gox se mv fih hnangv. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh nor, hnangv mba'hnoi gorngv nor, 17, 18 ninh funx gox aqv. Ih zanc mv baac da'faanh mbuo nyei biauv yiem laangz yiem mbong, mv duqv doqc sou fai mv njiec mungv, mv mingh horqc dorngh liuz nor, ninh mbuo mv baac funx gorngv 18 hnyangx naaiv se benx gox haic aqv. 18 hnyangx yaac mv gaengh maaih auv, mv gaengh dorng jaa. Hnangv nor, m'jangc dorn 18 hnyangx gox nor, mbuo m'sieqv dorn mv zuqc gorngv taux orqc. Mbuo naaiv aengx gauh gox, weic zuqc ninh mbuo funx gorngv m'sieqv dorn oix zuqc lunx nyei dorng jaa. Yiem taux 18 hnyangx nor za'gengh gox haic aqv, benx sieqv gox sieqv korqv mi'aqv. Zuqc yiem biauv, zuov biauv, siou biauv hnangv. Mbuo hnangv haaix nor, haaix zanc orn jaa hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih haih maaih ndau waac horpc zuqc maaih nyei jaa wuov nyungc wuov. Mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh? Mbuo zuqc mbenc mbuo ganh ndaangc maaih jaa orqc. Naaiv mbuo gorngv taux da'yietv nyungc oix bun mbuo jangx taux nyei se mbenc mbuo nyei hnyangx-jeiv. Hnyangx-jeiv naaic da'faanh mv taux 20 hnyangx nor, funx gorngv naaic corc se lunx nyei. Benx duqv nor yiem 26, 25, 25 mingh taux 30 fai 35 nyei mv douc hnoi naaiv nor mbuo gorngv mbuo benx nzoih domh mienh aqv, benx junh domh mienh, benx nzengc domh mienh aqv. Mbuo nyei sou mbuo yaac doqc ziangx, mbuo yaac maaih gong zoux jienv. Dongh mv norm hoc nyei hnyangx-jeiv se benx ndau waac maaih jaa se horpc jiex nyei ziangh hoc, se yiem mbuo naaiv 25 mingh taux 35 nyei ziangh hoc. Mbuo maaih jaa weic zuqc mbuo duqv zoux dongh wuov sieqv-dorn houh saeng horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo zoux mi'aqv nor maah. Zoux naaic se mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc lorqc, benx doqc sou nyei jauv, lorz gong zoux nyei jauv, dongh mv deix nor mbuo zoux, mbuo ganh yaac haih hnamv aqv. Mbuo ganh haih goux mbuo ganh aqv, mv zeiz maaih aax haaix nyungc yaac aa maa, maaih aax haaix nyungc yaac aa die aqv, aa gorx aqv, aa dorc aqv. Zanc-zanc heuc jienv ninh mbuo tengx mbuo naaiv se weic mv gaengh benx domh mienh. Se gorngv mbuo nyei hnyangx-jeiv yiem naaiv 20 taux 30 fai 25 taux 35, mbuo ganh haih zoux, mbuo ganh haih liuc leiz mbuo ganh, mbuo ganh haih goux mbuo ganh liuz mbuo aengx haih goux mienh. Mv norm hoc se gorngv meih orn jaa se longx nyei orqc. Duqv fu'jueiv daaih yaac mv norm hoc fu'jueiv yaac gauh guai, hnyouv zoih gauh nzoih nor maah, gauh yaauc deix ndau wuov lunx nyei ziangh hoc wuov. Aengx maaih nyungc hnangv haaix nor mbenc ganh, da'nyeic nyungc se gorngv taux gong nyei jauv. Mbuo zuqc maaih gong zoux jienv wuonv aqv. Mbuo haih uix duqv mbuo ganh beuv nyei, mbuo yaac haih uix duqv mbuo nyei hmuangv doic nyei. Se gorngv yie longc auv daaih, yie yaac haih uix duqv nyei auv-jueiv nyei. Dongh hnangv nor wuov nyungc mbuo orn jaa nor mbuo mv zuqc nzauh. Mv zeiz gorngv longc jienv auv, dorng jienv jaa, zueiz jienv ndorm hiuv duqv zoux haaix nyungc nyanc, zoux haaix nyungc gong, manc-manc hnamv, lomh nzoih zueiz jienv ndau tauv domh qiex, naaiv se zaih diqv dien mi'aqv orqc. Liuz maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc mbenc mbuo ganh se gorngv taux sou nyei jauv, sou nzaangc nyei jauv. Mbuo oix zuqc doqc taux sou ziangx, doqc taux dorng, doqc taux setv mueiz. Mv zeiz sou yaac mv doqc fai doqc jienv sou mingh ba'gaang ba'gaaix nyei, dorng yaac mv dorng, setv yaac mv setv nyei cuotv daaih maaih jaa. Hnangv nor nor meih mingh lorz gong zoux meih yaac oix duqv zoux nyei. Weic zuqc mbuo mv maaih doqc sou nyei ga'naaiv bun Janx, Janx yaac mv a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo mv duqv maaih sou nzaangc nyei mienh zoux gong mbuo zuqc aengx gauh kouv. Gong-bou hniev nzengc-nzengc ndortv zuqc mbuo gauh camv. Naaiv se mbuo oix zuqc mbenc nyei oc. Mbenc mbuo hnyangx-jeiv bun ninh hlang dien, mbenc mbuo nyei gong bun ninh wuonv nyei, doqc ziangx sou za'gengh maaih gong zoux jienv aqv. Liuz aengx maaih nyungc dongh mbuo zuqc mbenc se mbenc dorngx. Dorngx dauh se yiem dorngx dingc mi'aqv, mv zeiz suiv jiex mingh suiv jiex daaih. Fai ih zanc daaih mv maaih dorngx yiem caux nyei gorx yiem, mv maaih dorngx yiem caux ong mbuo yiem, caux aa die mbuo yiem, caux aa maa mbuo yiem. Se gorngv mbuo mv duqv mbenc dorngx, mbuo yietv maaih mbuo ganh nyei jaa, mbuo zuqc mingh juangc jienv mienh yiem. Hnangv nor nor ziouc haih cuotv sic. Weic zuqc mbuo mienh aah, mv gunv mbuo nyei auv ndongc haaix ziangh horngh, mbuo nyei domh mienh ndongc haaix nyei longx, mv baac juangc jienv doic yiem ndongc haaix yaac maaih waac nyei oc. Yietv maaih waac daaih nor, mbuo zoux mbu'ndongx mienh mbuo kouv aqv. Hnangv naaic naaic, mbuo zuqc funx gorngv, se gorngv hnangv nor nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo ganh maaih duqv mbuo ganh nyei dorngx se gauh yaauc jiex. Mv gaengh maaih auv, mv gaengh maaih nqox, mbuo funx ziangx se gorngv maaih, mbuo gapv jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc funx ziangx ndaangc oc. Mv zeiz gorngv la'guaih aqv, taux ziangh hoc maanc hnamv, maanc gorngv, naaic se mv zeiz oc. Mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei auv caux mbuo nyei domh mienh horh norh nyei yiem, mv baac aav dangh benx cuotv waac daaih, zoux bun mbuo mv benx zoux mienh, mv benx mangc mienh. Aengx maaih nyungc se benx ndau waac oix zuqc mbenc mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo zuqc benx nzoih, benx junh domh mienh nzengc mi'aqv, mv zeiz benx fu'jueiv caan, mv zeiz benx dengh dengh hlo nyei mienh. Liuz nor mbuo sin zaangc dingc liuz nor hnyouv dingc. Liuz nor mbuo maaih jaa daaih, mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv se benx mbuo oix zuqc mbenc liuc leiz nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung oc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem fatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maiv jorm maiv hnamv, zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx buonv la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem fatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maiv jorm maiv hnamv, zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Muoz-doic, mbuo gorngv taux haaix zanc orn jaa cingx daaih horpc. A'jang jiex daaih mbuo gorngv taux nyei yietc zungv, naaic se weic bun mbuo henv, bun mbuo se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz, gu'nguaaz haih wangc siangx, gu'nguaaz yaac gauh henv, cong-mengh nyei jauv yaac gauh yaauc. Fai mbuo ganh haih dorh duqv nyei, mv zuqc mingh bangc domh mienh. Se gorngv mbuo nyei hnyangx-jeiv gaux, sin zaangc dingc mingh nor, mbuo yaac gauh diev duqv kouv, haih guangc duqv m'njormh jaax. Fu'jueiv mbuo ganh haih dorh duqv junh, mv zeiz gorngv haaix zanc yaac kungx mingh hoic mbuo nyei domh mienh. Naaiv se mbuo zuqc mbenc mbuo ganh. Aengx maaih nyungc mbuo zuqc mbenc nyei se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo mv zeiz gorngv zuqc maaih ndui jienv ndau, mv baac mbuo oix zuqc haih lorz, mbuo zuqc haih longc, liuz mbuo yaac zuqc haih siou. Se gorngv mbuo mv haih lorz yaac mv haih longc, yaac mv haih siou nor, mbuo ganh mbuo zungv haih goux mv duqv mbuo ganh nor, mbuo aengx hnangv deix nor aengx mingh maaih jaa daaih, aengx goux duqv auv fai aengx goux duqv fu'jueiv. Weic zuqc mbuo ganh zungv zoux fu'jueiv nyei sic, weic zuqc mbuo mv haih lorz, mv haih longc, kungx ganh tov mienh tov hnangv. Hnangv nor nor meih mv haih liuc leiz meih nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv bun ninh maaih daaih gaux nyei wuov nyungc wuov. Mv gaux mbuo yaac haih cuotv mingh lorz nyei. Liuz maaih nyungc se mbuo haih goux jienv mbuo ganh, mbuo haih liuc leiz mbuo ganh nyei. Mbuo mv zeiz za'gengh se faix nyei maaih haaix nyungc yaac aa maah, aa maah. Hnangv nor meih mv haih maaih jaa. Se gorngv meih oix maaih jaa, meih ganh haih goux duqv meih ganh. Mv zeiz maaih haaix nyungc yaac kungx bangc domh mienh hnangv. Domh mienh haih tengx nyungc baav meih mv baac mv zeiz nyungc-nyungc zungv heuc ninh mbuo zoux nzengc. Naaiv se mbuo oix zuqc hnamv taux nyei jauv oc. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, mbuo ganh zuqc hnamv taux naaiv deix jauv. Liuz oix zuqc bun mbuo ganh benx dangh houc saeng, benx dangh sieqv dorn buangv eix mingh. Sieqv dorn houc saeng naaic mbuo lunx nyei, mbuo daaih benx mingh taux 20 hnyangx. 20 hnyangx nor mbuo aav lamh deix beuv aqv. Mv baac se gorngv mbuo doqc sou mv gaengh ziangx, mbuo aengx doqc sou mingh i buo hnyangx, biei biaa hnyangx, doqc dorng sou nor, mv nzunc nor mbuo benx domh sieqv domh dorn aqv. Mv nzunc nor mbuo hnamv nyei jauv za'gengh aengx gauh hnamv duqv toux dongh jiex daaih lunx nyei ziangh hoc. 10 lengh hnyangx nyei hnamv nyei jauv caux 20 lengh hnyangx hnamv nyei jauv mv fih hnangv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo zoux dangh sieqv dorn houc saeng liuz, mbuo manc-manc zoux nqox, manc-manc zoux auv. Liuz nor mbuo se daaih haih zoux diex zoux maac. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mv buangv eix nor, nqa'haav hingv ziouc aengx haih maaih ganh nyungc sic cuotv daaih, dongh waac zoux bun haih caeqv zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Liuz se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, cuotv liuz m'deix jauv mbuo zuqc aengx hoqc zoux nqox, hoqc zoux auv, hoqc zoux fu'jueiv nyei jauv-louc ndaangc. Da'yietv mbuo haih hoqc zoux fu'jueiv ndaangc, weic zuqc mbuo mv gaengh maaih jaa, mbuo maaih domh mienh diex maac zeiz nyei saah. Se gorngv meih haih zoux kuv fu'jueiv, liuz meih aengx hoqc gorngv hnangv deix nor haih zoux kuv nqox, liuz meih buangv hnyouv a'hneiv zoux. Mbuo zoux sieqv nyei mienh, mbuo yaac hoqc zoux fu'jueiv, zoux kuv fu'jueiv, hoqc mangc gaax zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux haih benx kuv auv. Mbuo hoqc nzoih, mbuo laengz, mbuo buangv hnyouv nor, mbuo nor hoqc mbuo maaih jaa, se mv haeqv mbuo ganh, yaac mv zoux hoic mbuo ganh. Hoqc hiuv taux mbuo ganh haih zoux nyei jauv, haaix nyungc yie haih zoux, zoux duqv yaauc. Mbuo lorz sou doqc, mbuo naaic mienh, mbuo samx mienh, mbuo ziouc haih zoux oc. Hoqc dongh deix jauv naaiv haaix ndorqc yaac maaih bun mbuo hoqc nyei. Hnangv naaic mienh camv dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa, mbuo hiuv duqv camv nyei. Naaiv se yaauc nyei weic zuqc haih tengx bun mbuo beu jienv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo mv zeiz la'guaih gorngv baeqc waac fai la'guaih zoux jienv mingh, mv baac mbuo maaih ziangx mbuo hnyouv mbenc ziangx nyungc-nyungc wuov. Hnangv naaic dongh mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, mbuo zuqc mangc gaax meih mbuo ganh mv zeiz nyungc-nyungc maaih nzengc, mv baac mbuo maaih mbu'ziex nyungc mi'aqv. Gorngv taux mbuo ganh oix zuqc liuc leiz mbenc mbuo ganh ndaangc. Hengx-jeiv nyei jauv meih benx domh mienh mi'aqv fai? Sou nyei jauv meih doqc ziangx mi'aqv fai? Gong meih maaih zoux jienv nyei fai? Dorngx dauh meih maaih mbienc nyei fai? Meih nyei sin zaangc meih za'gengh hlo dingc mi'aqv fai? Fai zinh nyaanh nyei jauv meih haih lorz jienv nyei fai? Meih ganh haih goux meih ganh nyei fai? Mv zuqc mingh bangc domh mienh diex maac fai? Fai mbuo benx sieqv dorn houh saeng gaux mi'aqv, beuv mi'aqv, buangv eix mi'aqv, mbuo oix zoux nqox aqv, zoux auv aqv, mv zeiz gorngv zoux jienv nqox zoux jienv auv cingx daaih aengx zoux nzunc sieqv dorn houh saeng, naaiv se mv zeiz nyei ziangh hoc. Liuz mbuo hoqc ndaangc hnangv deix nor zoux kuv nqox, hnangv deix nor zoux kuv auv, hnangv deix nor dorh fu'jueiv. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux mv deix jauv camv nyei. Mbuo mv dungx huaang-zaang, mv dungx hnangv mienh gorngv nor, huaang-huaang zaang-zaang nyei, haaix dauh yaac duqv nyei. Da'faanh ninh mv nqemh yie, yie daaih mv nqemh ninh aqv. Mv joux waac ih zanc meih gorngv duqv nyei lorqc, mv baac da'faanh meih dorng dorngc jaa, nqa'haav hingv meih hnamv nzuonx, meih nyiemv taux zinh ndaangc hnangv naaic nor, meih hiuv nor meih mv maaih gauh yaauc. Taux norm hoc meih mv haih zoux haaix nyungc. Meih guangc norm mengh meih ndaam jiex, meih mv guangc meih nyei kouv naanc meih yaac aqc duqv ndaam. Hnangv naaic se daaih mbuo lomh nzoih Iu-Mienh liuz, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maaih mienh njaaux taux dorng jaa nyei jauv, maaih mienh njaaux taux zoux sieqv zoux dorn nyei jauv, maaih mienh njaaux taux zoux fu'jueiv nyei jauv, maaih mienh njaaux taux hmuangv doic nyei jauv camv nyei. Se gorngv mbuo zanc-zanc oix hoqc, zanc-zanc oix hiuv nor, mbuo mv gaengh maaih jaa mv baac mbuo hiuv camv aqv. Mv gaengh dorh jiex fu'jueiv mv baac mbuo hiuv nyei gorngv oix zuqc hnangv haaix nor dorh. Mbuo maaih mv deix cong-mengh dongh Ziouv oix mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv dungx hnamv gorngv da'faanh mienh mv nqemh, da'faanh haaix dauh maaih hnyouv gaux aqv, mv gaux oc. Weic zuqc mbuo juangc jienv dorngx yiem nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc dongh waac mienh zoux daaih hoic zuqc mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo mv eix mienh gorngv nyei waac, mv eix mienh nyei ga'qiex, mv eix mienh nyei eix leiz, ngunc fai nyunc mv duqv. Fai mbuo ganh yaac maaih ziex nyungc mbuo haiz aqc duqv wuotv mbuo mingh ziouc mienh. Mbuo haiz mv oix ei mienh. Mbuo haiz hnangv haaix mbuo yaac haiz mv nyiemc sueih, mbuo haiz nyiemc mv duqv, nyunc mv duqv. Nzunc baav taux nor hoc mbuo za'gengh kouv nyei oc. Mbuo mv dungx huaang-zaang. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, ov, ih zanc yie sienx nyei, da'faanh yie duqv dorng jaa nor, wuov dauh mienh sienx mv sienx yaac sueih binc. Dingc hnoi maaih maanc dorh ninh mbuo daaih. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei. Se gorngv beiv hnangv meih souv jienv gu'nguaaic don fai gu'nguaaic dieh, meih oix dorh ninh daaih sienx wuov dauh souv jienv ga'ndiev ndau, ninh baeng meih caux meih baeng ninh, haaix dauh haih mingh haaix dauh wuov ndaangc? Zeiz nyei lorqc. Yiem ga'ndiev ndau wuov dauh haih baeng meih ndortv njiec ga'ndiev ndau, mv baac meih mv haih baeng duqv ninh faaux gu'nguaaic don fai faaux gu'nguaaic dieh. Mv gunv meih yiem dorngx ndongc haaix mv baac mv haih. Cuotv liuz gorngv ninh za'gengh oix faaux nyei nor, se kouv deix naanh deix, mv baac ninh caux jienv meih longc qaqv nyei ciev jienv faaux. Mv baac aqc nyei. Mbuo mv dungx gaav laaic zoux mbuo henv nyei, mbuo gauh haih mienh. Deic-bung mienh maaih ziex dorh mienh zungv buangh jiex daaih. Mv baac mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv, naaic ninh mbuo mv haih wev. Se gorngv benx yie nor, yie zoux duqv nyei. Mbuo mv dungx hnangv nor bungx waac-maux oc. Yiem hnyouv bungx waac-maux, Ziouv yaac hiuv nyei. Hnangv naaic nor mangc gaax mbuo mienh muoz-doic maaih deix yiem Zong-Guoqv nyei, yiem Jaav-Zei Guoqv nyei, maaih deix se dorng jaa nziouv nyei orqc. Jaav-Zei Guoqv mienh muoz-doic nor za'gengh nziouv nyei, buatc ninh corc lunx nyei, faix nyei, mv baac ninh mbuo maaih fu'jueiv hlo, zoux jienv gux aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc mbenc haaix nyungc caux haaix nyungc, mbuo mbenc duqv nor se yaauc nyei, weic zuqc mbuo mbenc daaih weic mbuo nyei hmuangv doic, mbenc mbuo ganh weic mbuo nyei cai-doix, mbenc mbuo ganh weic mbuo nyei auv, weic mbuo nyei nqox. Mbuo mv zeiz mbenc daaih weic mbuo ganh. Naaiv se benx jaa-ndaangc mbungh jienv, jaa-ndaangc mbenc ziangx weic beu mbuo ganh nyei hmuangv doic, se benx yietc nyungc longx haic nyei za'eix, yaac benx nyungc longx haic nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv meih daux gaux jienv fai meih zuov jienv, samx mangc jienv oix ginv haaix dauh zoux meih cai-doix, mbuo mv dungx hnamv taux kungx oix mangc gaax mienh ndongc haaix nyei longx. Mbuo oix zuqc samx mangc mbuo ganh gorngv yie mbenc ziangx mi'aqv fai? Yie maaih haaix nyungc dongh waac zoux duqv longx nyei? Maaih haaix nyungc dongh waac oix zuqc aengx zorc jienv mingh nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh waac mbuo mangc daaih corc se mv gaengh gaux, oix zuqc aengx jaa jienv mingh wuov, mbuo oix zuqc aengx zoux jienv mingh. Liuz benx yietc nyungc gong dongh waac sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zorqv norm mbaeqc gingc ziangx se, yie oix orn jaa weic taaih Ziouv. Yie oix orn jaa daaih weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Yie oix orn jaa daaih bun mienh buatc Tin-Hungh, bun mienh buatc Ziouv nyei mengh longx nyei yiem yie nyei hmuangv doic, yiem yie nyei maengc cuotv mingh wuov nyungc wuov. Dingc hnoi mbuo aengx oix gorngv taux dongh waac orn jaa se hnangv deix nor orn liuz, orn caux haaix nyungc mienh liuz aeqv, hnangv deix nor zoux cingx daaih bun Ziouv duqv njang-laangc wuov nyungc orqc. Diex hnoi mbuo maanc aengx gorngv taux mv deix jauv. Mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, korv-fiqv haic orqc. Tov Ziouv ceix en, ceix fuqv, ceix cong-mengh bun meih mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei mienh, manc-manc daux gaux, manc-manc mangc, manc-manc ginv, manc-manc mbenc jienv mbuo ganh mingh. Mbuo maaih jaa dorng liuz jaa nyei mienh, mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv nor mbuo dorng dorngc jaa mi'aqv. Mbuo dorng duqv lunx haic fai mbuo mv hiuv, mbuo ganh mv duqv ginv, domh mienh ginv bun mbuo, mbuo mv buangv eix. Mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei cai-doix, daux gaux weic mbuo ganh, bun mbuo haih benx yietc laanh mienh. Tov Ziouv ganh benx da'faam wuov diuh hlaang gitv jienv mbuo benx buo jiuv hlaang oc. Hnangv naaic nor mbuo ziouc haih nzenc jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien benx yietc laanh mienh. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic Tin-Hungh aac, ceix singx qiex oc, bun biuv zeiv miuc-daanh duqv cangx oc gaux. Tin-Hungh weic ziec zeiv aac, maaih muotc Ziouv oc, zoi lorz zeiv tin lorz dorngx, zaangc weic oc mbaih. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic zuangx cien aac, tengx maaih pien oc, sic lorz ndie gaax pien oc, duqv njiec oc yoc. Zornc zinh weic yaac ziouc aac, maiv maaih wangc oc, tin lorz hungh ceix fuqv oc, duqv baengh oc nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.